Si aún no te has sumado a la tendencia de runoff, ¿a qué esperas? En serio, era totalmente escéptico. ¿Otro dispositivo antirronquidos? Sí, claro. Pero luego probé runoff y vaya, es realmente cómodo. Mis ronquidos desaparecieron. Mi pareja por fin se durmió. Y me desperté sintiéndome realmente descansado. Mira, lo entiendo. Probablemente tú tampoco lo creas, pero créeme. Haz clic abajo, pruébalo, prueba runoff. Únete a la tendencia, no te arrepentirás.